Angsong 23 atum chelangpet pen kepatang ponpik AIBP scheme aputhak reports kehang pon. Thangthang niphai 22 anerlo porphai 11 apor malom Diphu Kalakendra asaihem along song 23 atum chelangpet pen pherangke amei kepha pon. Bangso pherangke amei along ningkan 2013 lapen ningkan 2014 lapen 2014 pen 2015 aningkan apharman kepanong pon AIBP scheme kepatang pon lapji aphan Karbi Anglong Autonomous Council Principal Secretary aphan pinpur alo mate memorandum alo pajirdam pu pherangke aphan than pachini. Labangso pinpur alo along penang an minor scheme kepatang ponpe mate kepatang pon tong thekthe aputhak ta tokjir pen Irrigation Department ahin pen hang pon. Lapen labangso a-report mate tokjir pen kepachini alo prapjin pen nangpipon thekthe pulote labangso song 23 atum chelangpet pen kachesong ajaimek dengponji puta pherangke amei along than pon. Diphu pen Deboram Kathar, 365 News India. Nangtha un-e atangka akuti akuti Karbi Anglong akeduk kelak arat atum aphan poisa nangpalelo. Labangso nangpale adim lahelo irrigation a-department lo, AIBP, Accelerated Irrigation Benefit Program, AIBP a-scheme. Lasi labangso aningkan kejongdam lapen nelitum along labangso song 23 sose abangphu bangphi atum ajir dingtui pen labangso alam ri tarlipsi, pi apotsi lapu-an atangka ke-ong tame kachingthur amo lapen rat atum ale kelongledet ma pu inut banghini atum chipiduk krup pen ningkan hini kethom aphrang pen labangso kechipiduk along along langdamlo. Lasi non nelitum labangso organization conclave pu labangso ahong klam along kachingrum song do-an amei pu atum sitame lapen song do-an along keklem abangphu bangphi atum sita chipiduksi pini arni an labangso alam Karbi solangdo arat angno along labangso alam kejai nangkok. Mante labangso organization conclave pen Irrigation Department atum aphan itum kether kali, kehap kali, bonta nelitum labangso asong pen kachiningri, sodak pen kachiningri abang ke lahelo. Labangso atangka maha lake mane Karbi Anglong kethe keding aphan le nangkepanong kali, lapen labangso atangka Central Government Karbi Anglong Council mate Irrigation Department aphan nangkepanong pen nangkepale lake mane a-contractor abangphu lapen abangphi aphan kepanong lorle labangso atangka nangkelo kali, lapen department officer atum aphan, gov employee atum aphan alangtum kachiron kachibak le labangso atangka kuti kuti nangkelo kali. Lake Karbi Anglong solangdo arat atum aphan, keduk kelak atum aphan kachoklem kachodam archai lake cultivators atum aphan isi a-development Karbi Anglong ta isi pachingthur nang pu. Isi alang tengteng pilo tangte don pharo atum rengpo. Hadak me lele ba lang kelele adim lang pele longpo. Lapu helo labangso irrigation scheme alangtum a-project a-target abang ke. Jongsi department pen lam klar ave, la itum karju aputhak, la 2013, 14, 14, 15 financial year laso scheme aputhak nelitum a-question do aputhak pen, nelitum karju aputhak pen jongsi department atum lam klar ave pulote, nelitum do-an asong atum abang ke chopanglimdetlo pu abang ke nelitum kaum nangkok. সংবাদ মেলৰ মাধ্যমত আমাৰ অৰ্গেনাইজেশ্যন কনক্লেভ তথা আমাৰ আজিলৈকে 25 অৰ্গেনাইজেশ্যন হৈ আছে আৰু আহিবলৈ আছে আৰু বহুত অৰ্গেনাইজেশ্যন আমি ইতিমধ্যে কনভিন্স কৰি আছে। গতিকে আজি আমি মেমৰেণ্ডাম দিছে প্ৰিন্সিপাল ছেক্ৰেটাৰীলৈ, education department AIBP স্কিমৰ অধীনত 2013, 14, 14 আৰু 15 বৰ্ষ ফাইনেন্সিয়েল ইয়াৰত তেওঁলোকে কাগজ কলমেৰে ফিজিকেল কমপ্লিট লিখিছে। কাগজ কলমৰ মতে কৃষকসকলে, কৃষক সমাজখনে কাৰ্বি আংলঙৰ দুখীয়া দৰিদ্ৰ পৰিয়ালে তাৰ কৃষক উপকৃত কৰিবলৈ কাৰণে তেওঁলোকে সফল হ'ল বুলি কাগজ কলমে লিখিলে। ইয়াৰ কাৰণে আমি ইৰিগেশ্যন ডিপাৰ্টমেণ্টত সেইটোৱে হুংকাৰ দিব খুজিছোঁ আজিৰ তাৰিখত। তেওঁলোকে লাজ পাব লাগে কাৰ্বি আংলঙৰ জনসাধাৰণ ৰাইজৰ মাজত, তেওঁলোকে স্বীকাৰ কৰিব লাগে যে আমি ভুল হ'ল বুলি। এডুকেশ্যন ডিপাৰ্টমেণ্টৰ লগত বিষয়াসকলৰ কাৰণে চৰকাৰে মাহে মাহে দৰমহা দি আছে। তেওঁলোকে এডুকেশ্যনৰ স্কিমত, AIBP স্কিমৰ আণ্ডাৰত কাম কাজ চাবলৈ কাৰণে সম্পূৰ্ণ গভৰ্ণমেণ্টে দায়িত্ব দিয়া হৈছে, কিন্তু তেওঁলোকে দায়িত্ব কিয় পালন কৰা নাই? তেওঁলোকে কিয় দৰমহা খাই বহি আছে? তেওঁলোকে জাগাত নগৈ পেলাই AIBP scheme সম্পূৰ্ণ হ'ল, সফল হ'ল বুলি কেনেকে সিহঁতে কাগজ কলমেৰে দেখাইছে বা দেখাই দিলে? সেইকাৰণে সেইটোৱে হুংকাৰ দিছোঁ আমি অনাগত দিন, আগন্তুক দিনত আমি ধাৰণা পাতিবলৈ কাৰণে আমি সিদ্ধান্ত ল'ম অলপমান পিছত। আৰু তাৰপিছত আমি ঘেৰাও কৰিম, ডিপাৰ্টমেণ্টে আমি ঘেৰাও কৰিম। সেইটো বিষয় লৈ পেলাই আমি অলপমান পিছত আমি সিদ্ধান্ত ল'ম, আমি হাউচত সিদ্ধান্ত ল'ম। আৰু লগতে হোম মিনিষ্টাৰ যিটো অমিত শ্বাহ ডাঙৰীয়া ছাৰে আহি আছে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙলৈ, তেখেতৰ লগতো আমি এডুকেশ্যনত যিটো তেওঁলোকে কাৰ্বি আংলঙৰ চকু ধূলি মাৰি দিলে, মিছা কথা ক'লে, অপমান কৰিলে, সেইটো বিষয় লৈ পেলাই আমি হয়তো তেখেতৰ ওচৰলৈ আমি অৱগত কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিছোঁ। গতিকে সেইটোৱে আমি এডুকেশ্যনৰ ডিপাৰ্টমেণ্টত সেইটোৱে আমি ক'ব খুজিছোঁ, অতি সোনকালে তেওঁলোকে স্বীকাৰ কৰক। Conclave ahin pen puthot pini Council of PS aphan nelitum isi kedo lo pidamlo. Bangso along tok daklo je irrigation department along kedamtang ningkan ko-an pen rat atum kelong nangji abar sai longledetlo. Lasi laso aphuthak nelitum Council, Autonomous Council akehoi atum aphan nelitum choningrilo je laso a-scheme, ketangte scheme mukha an patang nangpo. Patangte pulote kedo-an liabilities an ke payment abang ke khang nangji pusi nelitum kedamtang arni tame department atum nelitum panonglo. Lasi kevangjilang arni jongsi nelitum alam ateng pen alanglitum nelitum aphan nangchekroikre ba nelitum pen chedonji pulote alangtum payment pide nelitum abang ke kevangjilang arni nelitum kachesong angdeng deng nangkok. Lasi Karbi Anglong arlo atok arlo irrigation department pen kepanongpi a-scheme amokha kisuman do, nelitum kedamtang arni ta kisuman media along nelitum jongdaklo. Anuttin a-scheme nelitum tangte pupe, kisuman scheme tangte pin do, liabilities amokha lasi hala dolang, lasi lahai liabilities amokha si pilo pute nelitum kevangjilang arni chesong pon angdeng deng nangkok. Lasi nelitum dak song ingkoi ra kethom suse, laso along kacherap do, lasi kadokave pen nelitum chedon sar pensi bangso memorandum pini Principal Secretary pen lamne panonglo, lasi kevangjilang arni nelitum high authority akehai along tame itum pidamji. Lasi prapjin pen jongsi nelitum aphan department pen lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen itum aphan lamkar nangpi pute nelitum kevangji lang ni kachesong dengdeng pon nangkok pusi neli lamthe paklang pon.